Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya mor báiyain, Arkanor bútore ehón beca beci guli soler. Ere gozzin giyaré dadiya, ere lal diyaré kiya, mani ziyán niki asé, ziyán niki zirgón ziyán asé, gozzin diyar bóle ere bútore ehón beca beci lorai soler. Añárar zedún niki freedom fighter asé báiyain dóilla beca beci mukabela óiye. Ba aijkal ekkán beca beci kúci hóbor fai de, uggwá báiye añárar hañsé report goijjé de, uggwá báiye beca beci kúci, háñci óre hotá hoiyé de, uggwá beca beci kúci laiggé. Mog bagi Allah dile 320 zon dóri félaiye. Mog bagi 320 zon dóri félaiye, macállah, beca beci cúkuriya, dua goró. RSA ttú dui zon fua uggwá loi giyé hoódde, yíanolla ekka dua goijjó báiyain, fua uggwá bóle loi giyé goi. Beca beci cúkuriya mor báiyain, onora dua goró. Arkanor modde ehón military 17 gori mara giyé hoódde military. Baade Mog bagiye dú morer hoódde, ere mane hom morer hoódde, beca beci marer hoódde, beca beci guli solar. Mor báiyain, Arkanor manúic ínolla beca beci dua goró, Arkanor manúic ehón táibolla honó zaga dó nái hoódde. Toi añárar báiyain dólla beca beci kamiyab hommát asé, añárar báiyain ehón ziyán niki gáñthi hora, ziyán ekkán, ere bóle, Bangladecor ere saide ekkán tana asé bóle, ere gozzin diyar hora tana ekkán asé bóle, e tana yíanor modde bóle beca beci añárar Rohingya báiyain de asé, beca beci goli óre bout kessú faiye hoódde. 1 miliyonor foijjonto, 1 miliyonor edun óibo hoódde, edun sis ainná hoódde, edun sis loi giyé hoódde, garir trak buri buri loi zar hoódde báiyain, dua goró, añárar báiyain dólla kamiyab incállah, Allaye gorí dahá de dekón, añárar nizor koumor báiyain dóre hókolla ham gorí de ítara zibon bór duniya bóre bosobas gorí fare. Ótolla hoóidde báiyain beca beci dua goró, añárar báiyain kamiyab táibolla. Zedún niki íngilla unsupporter asó báiyain, beggúlune ódode zibá niki hókolla buli óre nizor decólla mori zargói, ítaralla buli óre yó age goijjó din félai dógoi, yá asé zin gorór onora inor modde lagi dógoi, báiyain buzónot aái zagói, ar no buzíyo báiyain beca beci dua goró, añárar nizor báiyain dólla hálot cúndor nái. Arkanor modde ere ziyán niki thenna fala agar modde añára ziyót así yíanottún, Cábuddiya, ziyán ziri así yían modde kintu tinnán bul loiyóre mani okul uçédde ere beggín añárar báiyain añára aijja saitó gelam de azinna aijjó foijjonto ere añára así, Cábuddiya aijjó así, ín saidde ítara hálahali saidde, kintu báiyain ziyán zar yían mare, ziyán zar yían mare, ziyán zar yían mare, ó bazi kúci laiggé de. Ere Bangladecor manúic sai táikke de, sai táikke de, báiyain beca beci dua goró, beca beci dua goró Bangladecor manúic. Añára Rohingya báiyaindor hálot saiyé de, Mog bagire ki mara marer, Allar kuduroti. Beca beci dua, mui aijjó eçé así, gañthu gujjor modde aijjó así saidde. Toi báiyain, uggwá báiye añáre report dedde, eçé añí tuáñrare share gorí no faridde báiyain, dua goijjó báiyain. Assalamu alaikum warahmatullah, beca beci kúcir hóbor, marer din hoibar moton nái. Bekka dua goró báiyain, hás gorí beca beci kúci laiggé bái, kúci lage de añí dekí de, tolla suge dekí de. Biccác no zaiba falla tuáñra, añí bul, ziyán dekí ziyán hoidde, sóiyi gán hoidde báiyain, buijjó né? Misá hotá hoidde no, ere misá hotá hoibar inor modde fackara nái. Inor modde háñcibolla hoidde no báiyain. Kúci lage de tolla hoidde, añí kúci dekí de tolla kúci lage de. Añárar Bangladecor modde ere báiyain de ke háñci háñci hoibar no báiyain, ín deké de Rohingya ín, ín hontú aiccé, ín horiyar mujahid hor, en hoddé direct. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji báiyain, dua goró, hámiskun dua goró no báiyain, beca beci kúci hóbor, kúci hóbor báiyain, buijjó né? Moredde, moredde. Ere Mog bagiyó mole military yó mare, añárar fakka ba añárar báiyain dun zasé kamiyab hoto dahá zar. Macállah, beca beci cúkuriya, beca beci cúkuriya.